E aqui o passo a passo, pessoal, dessa mesa que vai ficar ali no canto, né? Vou botar uma mesa ali no canto para organizar mais material. E essa daqui é a esquadrejadora. Tinha feito tempo atrás, né? Ó, pega aqui, colocou, alinhou, apertou e já era. Então é soldar ali. Já pode vir soldando direto, tá? Fechando esse tubo aqui, soldar ele direitinho, soldar o dos outros lados. E aí fazer a estrutura aqui, porque vai ter duas divisórias essa mesa. Vai ter uma divisória um pouco mais acima e uma aqui que dá de botar objetos mais largos, né? E aí eu tô pensando nessa parte daqui fazer de cantoneira, não sei ainda. Essa eu vou fazer essa seção aqui de cantoneira, fechar com cantoneira, né? Os pés que eu posso fechar com cantoneira e ponho as tábuas aqui dentro, vai ter tábua, tá? Botar as tábuas e botar aquelas folhas ali, ó, de chapa por cima da tábua, né? Tipo, quando for fazer algum serviço pesado, tipo um conserto de uma peça, ter um local assim metálico também, caso tenha que fazer uma solda de improviso. E nessas sessões que vão ficar assim, vai ser tipo assim uma seção um pouquinho mais alta para botar coisas. E aí depois eu vou ver se eu coloco divisórias também assim, entendeu? Para colocar retalho de tubo, para não ficar tudo jogado. Então agora eu vou retomar aqui, depois eu vou mostrar para vocês como ficou. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back
back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. E como vocês podem observar, uma das pernas dessa mesa é ligeiramente menor para que eu possa acrescentar uma porca e uma rosca ali de regulagem de altura, que é essencial para pisos desnivelados.